Dans cette fonction, x et y apparaissent à la fois dans les bases et dans les exposants. Nous allons calculer ces deux dérivés partiels. Les conditions x et y strictement positifs permettent d'utiliser les propriétés du logarithme. Pour dériver par rapport à x, nous considérons y comme une constante. Pour dériver par rapport à y, nous considérons cette fois x comme une constante. Prenons le logarithme de la fonction. Le produit devient une somme et les exposants deviennent des facteurs. Commençons par dériver cette égalité par rapport à x. À gauche, nous utilisons la dérivée du logarithme. Comme y est constante, la dérivée de y logarithme de x vaut y divisé par x. Logarithme de y est également constant. La dérivée de x logarithme de y vaut donc logarithme de y. Nous réunissons les deux termes obtenus. En multipliant par f puis en remplaçant f par son expression, nous obtenons la première dérivée partielle. Dérivons maintenant la même égalité par rapport à y en considérant x comme une constante. La dérivée de y logarithme de x vaut logarithme de x. Comme x est constant, la dérivée de x logarithme de y vaut x divisé par y. En multipliant par f, nous obtenons la seconde dérivée partielle. Le gradient regroupe les deux dérivées partielles dans un même vecteur. En 1, la fonction vaut 1 et les deux expressions entre parenthèses valent également 1. Le gradient vaut donc 1. Les deux dérivées partielles sont réunies dans ce gradient. Retenez que pendant une dérivation partielle, toutes les autres variables sont considérées comme constantes.